Kumpi Nihnate a lian 3. Israel kumpi Joram ukna. Judah kumpi Jehoshaphat kum 18na kumin Samaria sung Israel tungah Ahab tapa Joram kumpi suak a, amah in kum 12 sung uk hi. Ama nu le ama pa zahin a siat loh hangin Topa muhna ah amah a sia gamta hi. Amah in a pa bawlsa Baal biakna song koihkhia tei a, ahi zongin amah in Israel a khialsak Nebat tapa Jeroboam khialhna mah pom lai hi. Tua panin amah kihemkhia lo hi. Moabte tungah gualzo ding. Moab kumpipa Mesha pen tukhawipa ahi hi. Amah in Israel kumpipa tungah kum simin tuuno 100,000 le tuutal 100,000 mul a piak ding ahi hi. Ahi hangin Ahab a sih khit ciangin Moab kumpipa in Israel kumpipa lehdo hi. Tua ahi ciangin tua laitakin Samaria panin kumpi Joram kuankhia-in Israel mi khempeuh khawm hi. Tua ciangin amah pai-in Judah kumpi Jehoshaphat kiangah thu zasak a, Moab kumpipa in kei hong lehdo hi. Moab gam a sim dingin kei tawh nong kuan ding hiam, a ci hi. Tua ciangin amah in kong kuan ding hi. Keimah a kipan ka mite le ka sakolte nangma a ka hi uh hi, a ci hi. Tua ciangin amah in koi lam tawnin kuan ding i hi hiam, a ci hi. Joram in dawngin Edom gam lam tawnin i kuan ding hi, a ci hi. Tua ahi ciangin Judah kumpipa le Edom kumpipa tawh Israel kumpipa a kuan uh hi. Amaute ni 7 sung a kualpai khit uh ciangin galkapte hi taleh, amaute a zui ganhingte ading hi taleh tui om lo hi. Tua ciangin Israel kumpipa in, Ala, Moab kumpipa khut sungah a hong pia dingin Topa in ei kumpi thumte hong sam hi, a ci hi. Tua ciangin Jehoshaphat in ama tungtawnin Topa tungah thu i dot theih nadingin hih lai-ah Topa kamsang om lo ahi hiam, a ci hi. Tua ciangin Israel kumpipa nasemte khat in dawngin, Elijah a huhpa om a, Shaphat tapa Elisha ahi hi, a ci hi. Tua ciangin Jehoshaphat in amah pen Topa kamsang man taktak ahi hi, a ci hi. Tua ahi ciangin Israel kumpipa le Jehoshaphat le Edom kumpipa ama kiangah paisuk uh hi. Tua ciangin Elisha in Israel kumpipa kiangah, Nang tawh bang kisai ka hi hiam? Na nu kamsangte le na pa kamsangte kiangah pai in, a ci hi. Ahi hangin Israel kumpipa in ama kiangah, Hi lo hi, Moab khut sungah hong piak dingin ko kumpi thumte a hong sampa pen Topa ahi hi, a ci hi. Tua ciangin Elisha in ama na ka sep vanglian Topa a nungta ahih mah bangin Judah kumpipa Jehoshaphat thupi ngaihsutna nei lo hi leng, nang hong en loin zong kong mu kei ding hi. Ahi zongin tu-in lasakna a tumsiam khat hong paipih in, a ci hi. Lasakna a tumsiampa in a tum ciangin Topa vangliatna ama tungah hong tung hi. Tua ciangin amah in, Topa in hih bangin ci hi. Hih a keu luitaw pen tuilite tawh a kidimin ka bawl ding hi, ci hi. Bang hang hiam cih leh Topa in hih bangin ci hi. Huih ahi a, guah ahi zongin na mu kei ding a, ahi hangin nangmah in na dawn ding, na ganhon le na ganpite in a dawn dingin luitaw pen tui tawh kidim ding hi, ci hi. Hih pen Topa muhna ah a thuneu khat ahi hi. Amah in Moab mite zong nangma khut sungah hong pia ding a, nangmah in kulhpi a nei khuapi khempeuh le khuapi deihhuai khempeuh zo-in, singkung hoih khempeuh phukin, tuinak khempeuh na khakcip ding a, leitang hoih khempeuh suangtum tawh na kidimsak ding hi, a ci hi. A zingsang ciangin biakpiak hunin gam sung teng tui tawh a kidim matengin Edom panin tui hong luang hi. Amaute a sim dingin kumpite a kuantohna thu Moab mite khempeuh in a zak uh ciangin a moi pen panin a ham pen dongin galhiam a tawi thei khempeuh kisamkhia uh a, gamgi ah kikhawm uh hi. A zing ciang zingsang tungin amaute tho-in tui tungah ni a tan ciangin Moab mite in amau gal khatah a om tuite pen sisan bangin a sanin mu uh hi. hi. Tua ahih ciangin amaute in, "Hua pen sisan ahi hi. Kumpite khat le khat kido-in khat le khat kithat hi taktak ding hi. Tua ahih ciangin tu-in Moabte aw, van kinusiate va la ni," a ci uh hi. Ahi hangin Israel-te giahphualah amaute a tun uh ciangin amaute mai-ah a taikhiat matengin Israel mite hong kipanin Moab mite a do uh hi. Tua ciangin amaute mainawtin pai-in a pai kawmun Moab mite that uh hi. Tua ciangin amaute in khuapite lawnthal uh a, a suang in a khuhcip dongin leitang tung khempeuh ah mi khempeuh in suang lawn uh hi. Amaute in tuinak khempeuh khakcip uh a, singkung hoih khempeuh phuk uh hi. Kir-hareset ah a suangtumte bek a om dongin suanglotna a tawite in um ci-in vat gawp uh hi. Moab kumpipa in a lelhlam a kitheih ciangin Edom kumpipa santak a phukhia dingin namsau tawi mihing 700 a la hi. Ahi hangin amaute in phukhia zo lo uh hi. Tua ciangin amah in ama tangin a uk ding a tapa upa pen la-in kulh tungah meihal biakna-in a pia hi. Israel mite in tua bangin a gamtatna a muh uh ciangin a lungsim uh sukha mahmah a, amau kiang panin nungkikin a gamah a ciahkik uh hi.